Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой акци «Фыстӕг шофырмӕ». Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл инспектортӕ 38 скъолайы ахуырдзаутимӕ иумӕ адӕмӕн дзырдтой фӕндаггон фӕткы тыххӕй. Мадзалы нысан фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнады ӕргом раздахын ацы ахсджиаг фарстамӕ. Сӕрмагонд автобусы та скъоладзаутӕн равдыстой видеоӕрмӕджытӕ. Сывӕллӕттӕ та акцимӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд фыстӕджытӕ фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕныны курдиӕттимӕ. Скъолайы алы кълас дӕр, алы къласӕн дӕр ис бӕлвырд фӕтк. Чи нын у мӕнӕ фӕндаггон фыдбылызы хъахъхъӕнджытӕ, артхуыссынгӕнджытӕ, экологтӕ ма афтӕ дарддӕр. Тынг арӕх фӕцӕттӕ кӕнӕм нӕхи, ма тынг арӕх фӕкӕнӕм акцитӕ. Мах нӕ къласимӕ юный инспектора дорожного движения арӕх бацӕуӕм райдиан скъолайы ахуырдзаутӕм, ӕмӕ сын фӕкӕнӕм алыхуызон викторинӕтӕ, цӕмӕй сӕ хъус дарой, стӕй лекцитӕ дӕр сын бакӕсӕм. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ахӕм куыстимӕ, ахӕм куыст кӕнгӕйӕ нӕ скъолайы ахуырдзаутӕн къаддӕр хаудзысты фӕндаггон фыдбылызты.